Alu-alu damang mato kasuru-suruan dohot akala kena bedia. Alu-alu damang mamuse turuas ni tuani situan atoro naliat nalulu. Amang panggol pakosi pada mandi hami kodang mula-mula asa songan ni doktrina tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa perserangan ni aik perdemuan ni hosa sompa ni nama duma sompa ni nanti nopa aik debataro nama muka asa martua ita conta pada mang kodang mula-mulai